Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Неверови ҩганктәи аусеицура азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Ҿыц ииз ахәыҷқәа рҭаацәарақәа ирзыршәо аԥара иацлеит. Абри егьырҭ атемақәа ирылацәажәеит аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшреи афитосанитартә ҭагылазаашьеи рзы аусбарҭа 30 шықәса ахыҵит. Адгәыр Инал-иԥа диижьҭеи 70 шықәса аҵра инамаданы игәаларшәара иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит аҵарадырратә еилазаараҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Неверови дидикылеит. Аиԥылара иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Аԥсни Урыстәылеи русеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа ирзааҭгылан аиԥылараҿы. Аизыҟазаашьақәа ирымоу аҩаӡара ҳарак азгәаҭаны, Аҳәынҭқарра Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит астратегиатә усеицура арӷәӷәара иамоу аҵак ҷыда. Мы очень рады сегодняшней встрече, придаём особое значение взаимодействию, сотрудничеству между парламентом Абхазии, Государственной Думой. Мы с большим удовлетворением наблюдали визит нашей делегации. Знаю от тех, кто принимал участие в работе в Москве, с каким радушием, с каким теплом наши коллеги были приняты вами. Это соответствует в полной мере духу нашего братства, нашего союзничества. И, конечно же, я очень рад принять вас здесь, у себя в Абхазии. Хочу поблагодарить вас за приглашение, за возможность сегодня встретиться накануне приезда председателя Государственной Думы. Для нас это, на самом деле, очень важное мероприятие. И когда делегация была в парламенте Российской Федерации, председатель предложил более тесное сотрудничество, взаимодействие через создание комиссии высокого уровня, через решение тех вопросов и задач, которые стоят между Республикой Абхазия, Российской Федерацией, через решение тех вопросов, которые необходимо законодательно нам унифицировать и сделать. Ну и, конечно же, чтобы возможность была граждан Российской Федерации приехать и отдыхать, и развивать те необходимые и возможные направления. И, конечно же, для того, чтобы представители Республики Абхазия могли активно работать в Российской Федерации. Для нас крайне важно, когда молодые ребята, студенты поступают на бюджетные места, на другое направление, кто приезжает в регион, получив знания, получив высокий уровень знаний. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Урыстәылатәи Афедерациаҿы Аԥсны хаҭарнакс дҟаҵоуп Алхас Алықьса-иԥа Кәыҵниа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа оперативтә еилацәажәара мҩаԥигеит амчратә усбарҭақәеи атәыла ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәеи алархәны. Аԥсны Ахада еиликаауан уаанӡа ириҭахьаз анапынҵақәа рнагӡашьа. Ҳазҭало ашықәс аџьарныҳәа мзакы инаркны аус зуа аҭаацәарақәа рҿы ахәыҷы данилак 22 000 мааҭ рзыршәалоит. Уаанӡа иҟан 13 000-и бжаки, аус зымуа аҭаацәарақәа 17 000 мааҭ. Есымза ахәыҷы шықәсыки бжаки ихыҵаанӡа 3000 мааҭ, ахаҭыԥан 7000 мааҭ рырҭалоит. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит аԥҵара 30 рзы аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысыз Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Иара убасгьы дара ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит Аԥсни Шьамтәылатәи Арабтә Республика реиҳабыра рыбжьара ахәаахәҭра ахаҭарнакцәа рыҟаҵаразы аиқәшаҳаҭра абжьаҵара. Ирыхәаԥшит 45 зҵаара инареиҳаны. Аиҳабыра реилатәараҿынтә Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аиҳабыра ирыдылгалеит Аԥсни Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи рҟны ахәаахәҭратә хаҭарнакцәа рыҟаҵаразы аиқәшаҳаҭра абжьаҵара апроект. Аиҳабыра уи ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит. Анаҩс акриптовалиута азы уаанӡа аиҳабыра ирыдыркылахьаз ақәҵара аԥсахра аларгалеит. Аиҳабыра реилатәараҿы 2023 шықәса рзы аминистррақәеи аилакқәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рҿы аус зуа рхыԥхьаӡареи ирзыршәо ауалафахәы зеиԥшроуи рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Ишәсырдырыр сҭахуп, аппарат аҳәынҭқарра ахеилак аҿы 37-бжаки шьақәҳаргылоит, но ажәалагала ҟаҳҵоит, насгьы абиуџьет 14 миллиони 600 777 аҳәара ҳамоуп, ишәыдышәкыларц азыҳәан. Исҳәар сҭахуп, ари арыцхәқәа ҳазлацәажәо, ишәыдаагало, ари хымԥада афинанс министр иҿы аилацәажәара мҩаԥган, аус адулан, аилибакаара ҟалеит. Ахыԥхьаӡара арҭ ашықәсқәа ишыҟаз инхеит, иаҽамԥсахӡеит, 52-ҩык ҳәа иарбоуп. Иара ауалафахәгьы иаҽамԥсахӡеит, сынтәа квартальная премиа ҳәа иҟоу, убри алаҳҵеит, мамзар премиада аус руан, квартальная премиа. Егьирахь, иара ахыԥхьаӡара 26 миллионуп иҟоу ассигнование, ҵыԥх 28 миллион ыҟан, аха апрограммақәа ҳаман. Урҭ рыхәқәа мариаӡам, сынтәа программа хәыҷык ауп иҳамоу, егьирахь уи ауп изагхаз абиуџьет. Аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарра аинформациатә ресурсқәа рыхьчареи ахархәареи рыҵәахреи рзы иаку асистема. Абри аҩыза абаза аԥҵара иазоужьуп 150 миллион мааҭ аҳәынҭқарратә биуџьет аҟнытә, хышықәса ҿҳәарас иаҭаны. Убри аан аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит ари аус аҭахны ишыҟоу. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Пицундатәи арҿиара аҩны қьырала агара аԥҟара рыԥсахит аилатәараҿы. Уи инақәыршәаны ҿыцны идыргылоит асқьала, иара убасгьы бжьеихагылак змоу агәабзиара чаԥарҭа ҟаҵахоит. Уаҟа Аԥсны атәылауаагьы аҽыхәышәтәра азин роуеит. Аиҳабыра рыдҵа ҟаҵара инақәыршәаны, ашықәс ҿыц азы аԥсаҵлақәа рыԥҟара азин ыҟаӡам. Аилатәараҿы ирыдыркылоз ақәҵара инақәыршәаны, Гәылрыԥшьи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы хҩык ахатә усҭгылаҩцәа асасааирҭа маҷқәа рыргылара азин рырҭеит. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы гәалсра дула адырра ҟанаҵоит Ҭырқәтәыла инхоз ҳџьынџьуаҩ, Аԥсни Ҭырқәтәылеи реимадара аус аҟны акырӡа зылшара рацәаз, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Ердынџь Аҭиба иԥсҭазаара дшалҵыз. Ердынџь Аҭиба аԥсуа диаспора дырхаҭарнакын, аиҳабыратә маҵзурақәа ныҟәигахьан, иажәеи иуси имадан, ихыԥша бзиан. Атәым дгьыл аҟны ҳмилаҭ культура ахаҿра аиқәырхара дашьҭан, иуаажәлар игәы рзабылуан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Ердынџь Аҭиба иԥсҭазаара иалҵра инамаданы адышшылара ҟаиҵеит. Гәалсра дула иҳадаҳкылеит акыр иаҳзаԥсаз абырг бзиа Ердынџь Аҭиба иԥсҭазаара иалҵра. Аԥсни Ҭырқәтәылеи реимадара аус аҟны зылшамҭа рацәоу, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Ердынџь Аҭиба иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дуӡӡоуп аԥсуа уаажәлар зегь ҳзы. Аԥсуа диаспора иналукааша ахаҭарнак, ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз еиқәырханы иаазгоз, ируаӡәкыз, атәым дгьыл аҟны ҳмилаҭ ахаҿра аиқәырхара иашьҭаз Ердынџь Аҭиба инапы злакыз аусқәа анагӡара роуааит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Абҵарамза 30 рзы, 70 шықәса ихыҵуазаарын аԥсуа ҵарауаҩ, астрофизик, атехникатә наукақәа ркандидат, Леон иорден занашьоу Адгәыр Инал-иԥа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә музеи аҿы аҵарауаҩ игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз мҩаԥысит. Амузеи азалқәа руак аҿы аҵарауаҩ изкны аекспозициа еиҿкаауп. Адгәыр Инал-иԥа анаукатә еилазаараҿы аҭыԥ ҳарак ааникылон. Инапы иҵиххьан 17 ҭҵаарадырратә усумҭа. Иара акомета Галлеи, Марс аспутник Фобоси рыҭҵааразы жәларбжьаратәи анаукатә проектқәа дрылахәын. Убри инаҷыданы аԥсуа ҵарауаҩ зыԥҵара активла далахәыз аппарат апланета-бжьаратә станциа Фобос аҿы ишьақәыргылан, акосмос ахь идәықәҵан 1988 шықәса рзы. Абри дыҟамижьҭеи ииасхьоу амшқәа зегьы-зегьы са сзыҳәан иҭацәны ус имҩаԥысуеит, ииашаҵәҟьаны. Ҳара аԥсра ҳашьцылахьазароуп, аха аԥсра ашьцыла иара аԥсра аасҭа еицәоуп. Убри азоуп аԥсра ҳзамышьцыло. Аха иҟоуп убыс еиԥш ауаа, убарҭ ԥсит ҳәа ухаҿы иузаагаӡом, иҟаӡам ҳәа ухаҿы иузаагаӡом. Иҟоуп ари ауаҩы, иуҭаху ауаҩы данымҩаслак, уи абри бла иамбо Лзымбо аԥсаатә наҟ аԥырра ишацнаҵо еиԥш, убыс еиԥш иаргьы уа дԥыруа абрахь дыҟоуп ҳәа убыс ауп ишысыԥхьаӡо. Ииашаҵәҟьаны, иареи сареи ҳаиқәлацәаӡамызт, иара маҷк, маҷк акәым, дук сеиҵбын, аха абри иахьа уажәраанӡагьы усҟан ҳаиқәшәарақәа аус ицура ҳәа иареи сареи есыҽны ҳаидтәаланы ус еицаҳауӡомызт. Сааҭқәак иареи сареи ус иахьеицаҳауаз, аусура аҟноума, иара иҩноума, убра кәакьк иман, убри акәакьк акомпиутер ахьықәгылаз убра аума, егьи убарҭ аҭыԥқәагьы, аамҭагьы абри сара сгәалашәараҿы, цәажәарагьы иаҟазгьы, цәажәара иаҟаз игәаламшәар ауӡом, избанзар иара амцхә иҳәаӡомызт. Ииҳәо зегьы-зегьы убриаҟара иҵаулан, убриаҟара иӷәӷәан, иаармаҷны ииҳәоз убри гәнымкылар ҟалаӡомызт, убри даара иахьа уажәраанӡагьы сгәалашәоит. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра иазгәанаҭоит аиубилеитә мшы. 30 шықәса раԥхьа еиҿкаан ҳҳәынҭқарраҿы аҵиаақәа рыхьчареи афитосанитартә ҭагылазаашьа ахылаԥшреи рзы аусбарҭа. Ари арыцхә аҳаҭыр азы гәыԥҩык аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аусзуҩцәа чынла ишьҭыхын, иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәырӷьаратә еилатәара иалагаанӡа Ахьӡ-аԥша апарки Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи иҳаҭгәынқәа рҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан, анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын. Аилатәара аартуа аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы Аркади Џьынџьиа зегьы ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә мшныҳәа. Иазгәеиҭеит, аҵиаақәа рыхьчаразы дара рнапы иану шмаҷым. Русура ахықәкы хадақәа ишреиуоу, аҵиаақәа рчымазара хацзыркуа амзызқәа ианаамҭоу раанкылара, аҭыԥантәи ашәаԥыџьаԥ иаԥырхагоу ахәаҷа-маҷа ашәырқәа ирыланы ҳтәылахь рҭагалара алмыршара. Иара иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы аус шауа алабораториа, уи иахәҭоу амаругақәа рыла ишеиқәыршәо. Акарантин хылаԥшра хар амаӡамкәа амаругақәа рыла еиқәшәоуп, алабораториа ҿыц аҳәынҭқарра ҳацхраан, алабораториа ҿыц ҟаҳҵеит. Иарбан еиуеиԥшым ахәыҷы-маҷақәа, ачымазарақәа зегьы иахәаԥшыртә иҟоуп. Нас ақыҭа аус зуа, иаҳҳәап, уажә открытый, закрытый грунт ҳәа иҟоу, уа атомат ахьыҟарҵо ауп, анаша ахьаадрыхуа ыҟоуп, иара ус ацитрусқәа рҟынтә иарбанзаалакгьы ачымазара бааԥсқәа рахь, аҳәынҭқаррахь ицәырҵыр, иааир. Ҳара иҳамоуп аҩныҵҟатәи акарантин хылаԥшра ҳәа иҟоу, аус зуа, аҵарадырра бзианы измоу, абри 3 километрк азона ҳәа иԥхьаӡоуп уажәы аҳәаа Ԥсоу. Игәарҭоит аинспекторцәа, абри аҳәаа иалаӡам, абри 3 километрк иалагӡаны, џьара акарантинтә иаҵанакуа ачымазара бааԥсқәа рахь ицәырҵыр, иааргоит абри образецқәа. Уагьы иҳамоуп ҳара експресс-лабораториа, ирласны уажәы аидарақәа анцо, ирласны амашьынақәа нымхарц азыҳәан, иаразнак убра џьара проблемак ыҟазар, ачымазарақәа цәырҵызар, експресс-мед лабораториаҟны игәаҭаны, уи ашьҭахь уажәы уа ирзымҳасабуазар, аха арахь акарантинтә лабораториа ҿыц иҳамоу аҟны уахь иаарышьҭуеит, нас иахәаԥшуеит. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра еиҿкаан акырӡа иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы. Усҟан имаҷын ари азанааҭ ала аус зуаз. Аамҭа цацыԥхьаӡа аҳәынҭқарраҿы еиҿкаатәын аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра. Маҷ-маҷ аспециалистцәагьы еиҵарааӡо иалагеит, иахьазы араҟа 100-ҩык инареиҳауп аус зуа. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иҟоуп аҟәшақәа. Аҳәаақәа рҿы акәзар, иҭаргало ашәырхкқәеи аҳәаа иахыргои ахылаԥшра ӷәӷәа рырҭоит. Араионқәа рҟны ҳрылсны ақыҭақәа зегь гәаҭаны, аҵиаақәа ичмазаҩума, ичмазаҩума, убырҭ зегь гәаҭаны иахьа ишақәнаго, нас аҭыԥ аҟынӡа инаҳгоит. Ус, урҭ азыҳәан зегь раԥхьаӡа иргылан иудыруазароуп, изакә хықәкыс иамоу, изакәу, закә чмазароу, иарбанзаалакгьы узызнеиуа, ишақәнаго, ишиашоу узнеироуп. Агәырӷьаратә еилатәара иалахәын Урыстәылатәи акарантинтә маҵзура ахаҭарнакцәагьы. Дара адныҳәаларатә шәҟәқәа ирыԥхьеит. Анаҩс аиубилеи мшныҳәа аҳаҭыр азы гәыԥҩык аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра аусзуҩцәа чынла ишьҭыхын, иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара аҳасабала, аҳәынҭқарратә драматеатр асцена маҷ аҿы иқәнаргылеит агәыҳалалратә моноспектакль «Фрида». Ақәыргыламҭа еицырдыруа мексикантәи асахьаҭыхҩы Фрида Кало илызкуп. Амоноспектакль шьаҭас иамоуп лара лнысымҩа. Фрида дшычмазаҩызгьы, лыԥсҭазаара шыуадаҩызгьы лара лгәы калыжьуамызт. Дзықәшәаз амҩатә рыцҳара ашьҭахь лара асахьаҭыхра далагоит. Анаҩс лусумҭақәа зегьы еицырдыруа иҟалоит. Ақәыргыламҭаҟны ароль хада налыгӡоит Владлена Ҵәыџьԥҳа, арежиссиор Гәдиса Тодуа, ахореограф Мрана Воуԥҳа, асахьаҭыхҩы Руслан Амҷба. Еиҳараӡак сара иахьа иаасыԥхьаз абри агәабзиарахьчара иадҳәало ахагылацәа роуп, ареабилитациатә центрқәа реиҳабацәа, насгьы арҵаҩцәа, лара аспектакль зыхьӡала иқәгылоу, асахьаҭыхра лнапы алакын азыҳәа, лара дычмазаҩны абас дсахьаҭыхҩы дуны дахьыҟалаз, ари апроект аҿы еиҳараӡак убри ачымазара иадҳәало ахәыҷқәа, есымша сара снапы злаку иаҳа рыԥсшьара мшқәа иаҳа иаҵысшьуеит. Убри аҟынӡа агәаҳәара дуӡӡа рнаҭоит, ичымазаҩ зымхазыжьаха уиаҟара еибгам, дынҭыганы џьара акы анаирбалак, иаҳа ргәабзиара иацлозшәа збоит саргьы. Дара ирыцу аҳақьымцәагьы уамашәа ирбоит ахәыҷқәа ихынҳәны ианаауа, убри аҩыза агәалаҟазаара бзиа шьҭырхуеит. Убриоуп изызку иахьа абри лареи сареи, абри аспектакль мҩаԥызго лареи сареи ҳаимадоуп. Избанзар, ари аспектакль акәымкәа, уаанӡагьы ашкол аҿы ирҵо амаҭәарқәа ирылхны, аурыстә шәҟәыҩҩцәа ирҩыз мамзаргьы иҟалҵоит, иқәлыргылоит аспектакльқәа ахәыҷқәа рзы. Уи аинтернатқәа рҿы, уи ахәыҷқәа зымхазыжьаха еибгам рҿы днеины. Уи актриса хада Владлена даара иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, абри афонд дадгылоуп. Сара лара илхәмаруа ароль иадысҳәалеит абарҭ ахәыҷқәа избо, ианызгалак, хәшәыдагьы ибзиахама уҳәо аҟынӡа убас иахьызбаз азы, абри ианахәаԥшлак дара ахагылацәа иаҳа ргәалаҟазаара шьҭнахуеит дара изхәышәтәуагьы. Мч дук сыманы саҿӡам. Иахьа абра еиҳарак иаасыԥхьеит. Ахәашәара акәӡам еиҳараӡак сара схаҿы иҟаз, сара исҭахын абри ахҭыс хәыҷык иахәаԥшырц. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 1 азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 6–11, ҽынла 11–16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.